higanayo hilagutsinela Yehova milenge higanayo hilagutsinela Yehova hilagutsinela Yehova glory hilagutsinela Yehova mikulungone sinela Yehova sinela Yehova hilagutsinela Yehova sinela Yehova hilagutsunisa Yehova tunisa Yehova tunisa Yehova mikulungone tunisa Yehova tunisa Yehova hilagutsunisa Yehova hilagutsunisa Yehova tunisa Yehova hilagutsunisa Yehova Shipamu higanaso hilagutubula Satana Shipamu higanaso hilagutubula Satana hilagutubula Satana hilagutubula Satana hilagutubula Satana Oh mapanga higanawo hilagutsema Satana mapanga higanawo hilagutsema Satana hilagutsema Satana hilagutsema Satana hilagutema Satana hilagutubula Satana hilagutubula Satana hilagutubula Satana hilagutsunisa Yehova Hallelujah. Hallelujah. Sesi karwo amkela amkena ba yena ita kombe manthandi ba amkela ba amkena ba yena Inzalo
amukela ni kanisa kama mfundisi wa tiro kulikuwa karibu hata kwa amkeleni so sokola itaya amkala moyo lokwethi unaona ungayikotisa itayaba maboko la makulu ya amkala manwa ina na papa wa ina ya amkala bokwani na bokwani na bopapa ya amkala youth na Sunday school itayaba maboko la makulu itaya amkela bayeni bayina amen bosungula itaya amkela tundukani ngobeni kusibaka phaphazela ayeni yababhela amaboko ya amkela abafani makwarela kusuka magidi sibasa ayeni yababhela amaboko Ramachana series basuka Chitombona yene babhela maboko amkala makwarela chinakalo basuka makumeka yene babhela maboko Maria Maria kusuka Boba sibaba makumeka ayene wabhela lokho na amkela maluleke Lucy usuka siyandani ayene wabhela maboko lokho ngenza lusaba sikona ya amkela chavala mpo mani sibona kathi ngizamkhomela haleluya ayena wabhela amaboko nabona ya amkela chavala na surprise da wabhela amaboko chavala na mani ayena wabhela amaboko Baloyi Queen yene yababhela amaboko yababhela na Baloyi tata yene yababhela amaboko Yeso daduma huido Yeso daduma huido Satas Pelade Oh Satas Pelade Oh, Santas Pelade, Santas Pelade, I saw that to my window. Oh, Santas Pelade, oh, Santas Pelade, Santas Pelade.
Amen.